Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Es-salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Muhterem dindaşlarım, ürmetli musulmanlar, bugün cuma künü, bayramdan sonraki birinci cuma künümiz, Şevval ayınıñ birinci cuması, inşallah, bu afta Ramazan ayından soñ kelgen bir ibadet aqqında söz yürsetecekmiz. Fazileti büyük olğan bir ibadet aqqında söz yürsetecekmiz. Kene de orazadır. Kene de orazadır. Bir ay devamında, yılda bir kere Allahu Teala bizge Ramazan orazasını tutmaq içün emir etkendir. Sağlığı yerinde olğan, aqıllı olğan, musulman olğan bir insanğa farz olğan bu orazanı, şükürler olsun, eda ettik, bitirdik, bayramımızı da yaptıq. Endi ise Şevval ayına kirdik bizler. Şevval ayı Ramazan ayından soñ kelgen aydır, sırasına köre. Bir ay keçti-ketti, onı duymadıq. Çünki qıyametin alâmetlerinden sayılır, yıllar aylar kibi, aylar aftalar kibi, aftalar künler kibi keçip kitecektir. Qıyametke yaqın vaqıt daralacaqtır. Vaqıt kerçekten taralmaqtadır. İçinde bulunduğımız o vaqıtnıñ qıymetini yeter ki bizler yahşı etip qullanayıq, bereketli qullanayıq. İnşallah Allah zaman içinde bir zaman yaratır bizim içün. O zaman ömrümiz bereketlenir. İşte Allah'ın buyruqlarınen Peyğamber Efendimizniñ tavsiyelerinen eger bizler yaşar isek, o zaman, aytqanım kibi, bizim ömrümiz bereketlene, hayırlı, bereketli ömürler keçirgen olurmız. İşte, Ramazan ayı bizge, musulmanlarğa bir lutuf, Allahtan bir bahşış, bir lutuftır, bir merhamettir. Ondan da soñ, işte orazanı bitirdik, Peyğamberimizniñ bir tavsiyesi bar. Sevgili Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde bizler şu şekilde buyurğandır, Men sâme Ramadâne ve etba'ahu sitte min şevvâlin kâne ke siyâmid-dehr. Kim Ramazan orazasını tutıp, Ramazan ayınıñ orazasını tutqandan soñ, bu aynıñ artından altı kün daa oraza tutar ise, kimge oşar, dey Peyğamberimiz? Bir yıl boyunca oraza tutqan bir insanğa oşar, dey. Baqın, Allahu Taalânıñ lutfu, merhameti soñsuzdır. Quran-ı Kerimde Allahu Taalâ buyura, Menim merhametim azabımı keçkendir. Allahu Taalâ dey, Men her şeyni bağışlarım. Şirk, Allahqa ortaq qoşmaqtan ğayrı. Allahu Taalâ çoq-çoq bağışlayıcıdır. Ve bizlerge bu ayda kene bir kere bir lutufta buluna. Tüşünip olasıñ, mına Qadir gecesinde dedik, 83 yılğa denk kelgen bir gece. Bir gecede 83 yılnıñ ibadetini sen qazanasıñ. Şevval ayı kele, Allahu Teala saña bir Peyğamberimizniñ vasıtasınen bir ibadet köstere, o da Şevval ayınıñ altıncı, altı künü, bir yıl oraza tutqan kibi savap qazanır, dep buyura Peyğamberimiz. Şimdi bizler epimiz musulman olaraq böyle savapqa nail olmaq istemezmi? İstemeyikmi epimiz? Elbette istermiz. Yani, oraza, oraza aslında tek Ramazan ayında tutulğan bir oraza, yani bir yapılğan bir ibadet degildir. Aslında Peyğamberimizniñ bazar ertesi ve cuma aqşamı künleri oraza tutqanı bizim içün bir misaldir. Meselâ, er aynıñ on üç, on dört, on beşinci künlerinde er aynıñ oraza tutmaq sünnettir. Bazar ertesi ve cuma aqşamı oraza tutmaq sünnettir. Küçlü sünnetlerdendir. Yani, bizler köremiz ki, musulmannıñ ömrü, musulmannıñ hayatı hep orazanen keçer. Her şeyge bunıñ büyük bir faydası olğanı içün bizler bunı yapamız. Yani, bir de şunı bizler köremiz, bizim dinimiz belli künlerge, belli aylarğa sığmaz. Din degenimiz, İslâm dini belli künlerge, belli aylarğa, belli tarihlerge sığmay. Elbette, müim olğan tarihler bar, müim olğan, dinimizde müim olğan künler bar, geceler bar, amma bütün dinni, İslâm dinini o qalıpnıñ içine soqmaq doğru olmaz. Bu doğru degildir. Ondan bizler köremiz ki, Ramazan ayından soñ bizim orazalarımız devam ete. Küçü olğan, sağlığı olğan bu orazalarnı devam etsin. Evvelâ özüme aytam, bizler epimiz insanmız, işimiz çoq, ğayretimiz çoq. Amma bu orazalarnı ep birlikte tutayıq ve kerçekten Allahqa lâyıq bir qul olmağa areket eteyik, ğayret eteyik. Şimdi tek Ramazan ayındamı bizler fuqarelerge elimizi uzatamız? Doğrumı? Yani tek Ramazan ayındamı bizler sadaqa veremiz, fıtır sadaqasını? Fıtır sadaqasını ebet, Ramazan ayında beremiz. Amma sadaqa olaraq O tek Ramazan ayına mahsus olğan bir ibadet degil ki. Meselâ, oraza tutmaq tek Ramazan ayına soquştırılğan bir ibadet degil ki. Veya, işte, bir-birimizge yardımcı olmaq, bir-birimizniñ ziyaretine barmaq, bir-birimiznen yahşı munasebette olmaq tek Ramazan ayındamı bizge emir etile? Yoq. Bizler musulman olaraq yıl boyunca er daim, ömrümiz boyunca bu şekilde olmaq kerekmiz. Elbette, Ramazan ayınıñ o bereketinden, o faziletinden sevabı daa çoqturdır, inşallah. Daa çoqtur. Amma bizler er daim, er daim bizler bu şekilde bu ibadetlerni, bu hayru hasenatnı yapmaq kerekmiz. Peyğamber Efendimizniñ bir aytqan sözü bar, Bir yahşı şey içün on sevap vardır. İnsan bir yahşılıq yapsa, onıñ qarşılığını on mislisini alır. Yani, bir hadiste de aytıla, siz bir adım atsañız Allahqa doğru, Allahu Teala sizge qarşı on adım atar. Sizler Allahqa doğru yürip kitseñiz, Allah sizge doğru çapıp kelir. Yani, elbette ki, biz bunı doğrudan añlamaq yañlış olur. Bu yerde bir allegoriya bar. Peyğamberimizniñ sözünde, amma demek istegenimiz şu, Allah qat-qat çoqunı verir. Onıñ içün bizim yapacağımız hayır-u hasenatlar bizim ögümizge çıqacaq, inşallah, qıyamet kününde. Bularnı iç bir daim, hiç bir zaman unutmayıq, daima hatırlayıq ve Peyğamberimizniñ, Peyğamberimizniñ bir hadisinde şu şekilde aytıla. İnne avvele ma yuhasebu'n-nase bihi yevmel qıyame min a'malihim es-salah. Qıyamet kününde insanlardan birinci olıp qıyamet kününde sorulacaq şiy namazdır. Namaz. Birinci, biz namazımıznı qıldıqmı, qılmadıqmı? Oña köre Allahu Teala bilgen alda, Allah er şeyi bilir, Alim sıfatınen her şeyni bilir. Bilgeni alda meleklerine deycek ki, qıyamet kününde, O qulumın eksik namazları varmı? Eger eksik namazları varsa, qılğan farz eksik namazlarından, onıñ qılğan sünnetlerinden, nafile namazlarından ketiriñiz ki, o boşluqlar tamamlansın. Bunı aytqan Peyğamberimizdir. Qıyamet kününde bu şekilde Allahu Teala meleklerine emir etecek. Eger tam qılğan olsa, tam qılğan dep yazılır. İbadetlerini tam yapqan, namazlarını tam qılğan dep sıra, o insanlarnıñ sırasına kirgizir Allahu Teala. Eger eksik varsa, o nafile qılğan namazlarımıznı işte Allahu Teala farz namazlar yerine qoyacaq. Ve başqa devam ete bu hadis-i şerifte, Soñra, dey Peyğamberimiz, eger diger amelleri noqsan olaraq yapqan olsa, meselâ, orazasını vaqtında tutmağandır veya on beş yaşından oraza tutmağa kerek olsa adamğa, on sekiz yaşından veya 30 yaşından tutmağa başlasa, meselâ, O arada qalğan farz şeyler bar, olarnıñ yerini de inşallah Allahu Teala tamamlaycaqtır. Çünki, dey Peyğamberimiz, eksik qalğan ameller de nafile amellernen tamamlanır. Nafile, dopolnitelnıy degenimiz ameller. Allahu Tealanıñ rahmeti, mağfireti, lutfu onıñ içün her daim qaytara-qaytara aytam, soñsuzdır. Yani, oraza vaqtında insan orazasını tutalmağan, bir şey olğan. E, nafilesi bar, baq, şevval ayında bir yıl oraza tutqan kibi savap qazanırsıñ, dey Peyğamber. E, onı qaçırma. Qaçırma. Belki zamanında bir yerde qaçırğanıñ bir ibadet olğandır. Yarın öbür kün seniñ ögüne çıqacaqtır bu. Bizler dünyada yaşaymız, Peyğamberimiz ne dey? Bu dünya ahiretniñ tarlasıdır. Bizler bu yerde bol-bol ekin ekemiz, bir mahsulat saçamız. Yani bizim tarlamızdır dünya. Ne saçsaq, onı yarın öbür kün aşacaqmız öbür dünyada, onı elde etecekmiz. İşte onıñ içün bu fırsatlarnı Qaçırmaz bir musulman. Ve şunı da qayd eteyim, şevval ayınıñ altı kününi peş-peşe tutmağa mecburiyet yoq. Peş-peşe, bir, eki, üç, dört, beş, altı dep tutmaya bilirsiñiz. İstegeniñiz altı kün, bir ay devamında istegeniñiz altı künni sizler tuta bilirsiñiz. Onıñ öyle bir peş-peşe tutma mecburiyeti yoqtır. Qaza orazası olğan, qazaları qalğanlarnıñ başta bir qazalarını eda etip, qazasını yapıp, ondan soñ şevval ayınıñ orazasını tutsalar yahşı olur inşallah. Yani bizler Allahu Tealânıñ buyruqlarını, Peyğamberimizniñ tavsiyelerini köz ögünde her daim bulundırayıq. Allahqa lâyıq bir qul olmağa tırışayıq. Güzel bir dinimizni ögrenmeye tırışayıq. Güzel dinimizni ögrenmekten soñ amelge, ömrümizge keçirmege areket eteyik. Çünki qurtuluş çaremiz budır. İnned-dine indallahil-İslâm. Hutbede her afta eşitkeniñiz ayet-i kerimedir bu, İnned-dine indallahil-İslâm. Allah qatında qabul etilecek din İslâmdır. İslâm, şu manada İslâm. Teslimiyet, işte bu sözniñ içinde teslimiyet sözü bar. Pokornost sözü bar. Yani, İsa aleyhisselâmğa, meselâ, inanğan o birinci insanlar, İsa aleyhisselâmın ketirgen o şeriatına inanğan birinci insanlar, olar da musulmandır. Musa aleyhisselâmın şeriatına ev birinci inanğan, sadıq olğan o insanlar, olar da musulmandır. Teslim. Peyğamber keldi, Allahtan peyğamber keldi, İsa, Musa, İdris, Adem aleyhisselâm, İbrahim aleyhisselâm, kim kelgen olsa, bugüngecek nasıl bir peyğamber kelgen olsa, birinci olarğa olarıñ ketirgen o temiz şekildeki o dinge inanğan insanlar, musulman, olar qurtulacaqtır. Amma daa soñunda o dinni bozğan, içine qarma-qarışıqlar kirgizgen, asılından onı saptırğan, asılını bozğan insanlar, elbette ki, cezasını körecektirler ve Allah tarafından olarıñ dini qabul edilmeycektir. Bunı da bilgen olayıq. İslâm şudur, teslimiyettir. İslâm, silm tamırı bar, barıştır. Yani farqlı manalarğa kele İslâm sözü, onıñ içün bizler inanamız ki, Allahu Tealâdan kelgen İslâm dini, Quran-ı Kerim bugüngecek hiç deñişmegendir, bir noqtası bile deñişmegendir ve qıyametke qadar deñişmeycektir, çünki Allahu Tealâ onı bizge haber ete, biz qıyametke qadar onı qorçalaycaqmız, dey Allah. Ve inşallah, qutulğan, Allahu Tealânıñ mağfiretine nail olğan, cennetke kirgen qullarından olacaqmız inşallah. Allahu Tealâ cümlemizge Allahqa lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet olmağa nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.